You know say the first time wey I hear of OOP, I first dey wonder say wetin be this? I think say na oops, na im dem dey talk. No laugh me o. Before person come tell me say, "Guy, calm down, OOP no be mistake. OOP means object-oriented programming." Object-oriented programming na way wey you fit use arrange code like human being. Understand me, make I explain. You sabi objects like your phone, your shoe, that your girlfriend phone wey you dey monitor up and down. Na objects be that. So each one get property like color, size. If na like motor, e get action like drive, brake, you know that kind thing. For coding, na so we dey package the code using OOP, object-oriented programming. So instead of say we go scatter code everywhere, we go come use classes take define the object. So look this simple Python code for screen so. This code just talk say, number one, I get car. Number two, the car get name and color. Na this ones be the property. Then the car, we fit drive am. Na the action be that. So you see am, OOP just dey make code clean, soft, and ready to use. As simple as that. No be one serious something wey be say dey hard. So OOP get four major agbadas wey e dey wear. Number one, encapsulation. This one mean say you lock code inside container. Like when you dey hide that your girlfriend number inside phone wey you save am as Zamfara NEPA, dem go still catch am. Number two, abstraction. This one mean say show only wetin dey important. Take Uber for example, when you book ride, you go only see the car plate numbers, and then you see the driver name. No be say you go see how the engine take dey work or engine number or something, you understand? Na wetin abstraction dey do be that. Number three, inheritance. This one mean say, like, from the name, pikin inherit from papa. So if car na papa, that means pikin go be like Tesla car. So if we create the object, the class cars, we go fit create another small one wey be Tesla cars wey go inherit properties from car as a whole. You understand? Then number four, polymorphism. E mean same word, different behavior. Like if chop mean eat for person A, but for goat, chop mean kill that flower or kill that leaf. You understand? So wetin OOP dey help us do? E dey help us build apps faster. E dey help us learn how to write reusable code, help us manage big projects wey no go make us cry. Then at least e go help us impress clients wey no sabi code, say, "Ah, we deliver this project very fast." So my guy, OOP no be oops. Na just smart way to take write code wey go make sense like senior dev. So next time when you see class or object, no run. Just tell yourself, "I am a programmer and I dey plan my way to senior dev." Just dey repeat am. You fit still no sabi am o, but just dey talk am. Wo, abeg, where my object? I wan encapsulate jollof inside plate. Bye bye.